Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi binikmatihi tatimmus shalihat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadinil mukhtar wa alihil adhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdali. An Abi Safwan Abdullah bin Busrin al-Aslami radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairun nas man tala umuruhu wa hasuna amaluh rawahu Tirmidzi. Hadirin sidang jamaah setia Bumi Sholawat yang diberkahi Allah. Alhamdulillah kajian malam ini ditandai turunnya hujan. Mudah-mudahan hujan yang turun ini senantiasa membawa berkah. Sekaligus sebagai pertanda baik bagi kita semua. Salawat serta salam mari kita limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan untaian doa. Seluruh yang hadir di majelis yang penuh berkah ini saya doakan hidupnya diberkahi Allah. Panjang umur, murah rezeki. Kantu ucapan Allahumma salli ala Muhammad sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil wa ala alihi wa sahbihi Maulaya salli wa sallim daiman abad ala habibika khairil halqi kullihim huwal habib Bullati turja safa'atuh likulli haulim minal ahwali mukhtakhimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidan waghfir lana ma madha ya wasi'al ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa فبلغ مقام واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل
Salim daiman abad ala habibika khairil khalqi kull huwal habibul ladzi turja safa'atuhu liminal ahwali mukhtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidan waghfir lana ma madha ya wasi'al. Alhamdulillah sedaya sing rawuh kula dongaaken barokah umure, barokah rezekine, barokah anak turune. Kajian malam ini bertema cukup menarik, urgensi muhasabah. Password malam ini, umur manusia bukan miliknya. Umur yang digunakan hidup bersama Allah, itulah umur manusia yang sebenarnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki pas bete mawon nek ditulis dadi sak buku. Umur manusia bukan miliknya. Umur yang digunakan hidup bersama Allah, itulah umur manusia yang sebenarnya. Pak, mulai durung mesti tuwek matek sik, enom matek kari. Wani sampean jamin nek tuwek iki mesti matek dhilik. Sampean wani jamin nek enom iki matek kari. Mulai wong sing gak cerdas iku wong nyambut tahun baru. Pencolotan, nyumet mercon, pate kriya-kriya. Iku kurang cerdas. Tambah tahune, tambah umure, tambah idak matine. Understand? Pak, kalau wong ulang tahun ngubengi roti kokus ya. Panjang umurnya, panjang umurnya. Bener sudah umur. Hari tambah umurnya tambah sudah. Kekuatan ya sudah. Padangi mripat ya sudah. Tengene kuping ya sudah. Kekuatan fisike ya sudah. Akase manuke ya sudah. Pak, nek biyen jamane nom duit nyekel sing kristal akie. Nek wis tuwa sing kristal oyone. Jamane nom duit nyekel awak jigaga sing melaran kupinge. Nek wis tuwek gak hati-hati njaga kesehatan sing melaran jantunge. Understand? Umur manusia bukan miliknya. Umur yang digunakan hidup bersama Allah, itulah umur manusia yang sebenarnya. Simak dan ikuti kajian malam ini, mudah-mudahan senantiasa seluruh yang hadir mendapat bimbingan dan petunjuk dari Allah. Beliau Amirul Mukminin Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah radhiyallahu an berkata, tariklah simpati orang lain tatkala Anda masih hidup.
Usahakan orang lain meratap dan menangis bila Anda meninggal dunia sewaktu-waktu. Stop. Pak, setengah tondone wong apik ditutupno. Gak kena diukur dawa serbane. Gak iso dilihat warna kopiahe potongane jasi. Setenai tandane wong sing apik, wong sing soleh munggo ing Allah. Tatkala uripe ku iso narik simpatine wong liya. Tatkala ni mati wong-wong liya padha nangis karena merasa monggo bareng-bareng mawas diri. Kira-kira kula kali sampeyan mati sak waya-waya. Wong-wong liya iku seneng apa susah kira-kira? Lha iki pertanyaan gak sembarang pertanyaan dan ini pasti terjadi. Kira-kira sampean mati sak waya-waya iku. Wong liya tangga teparu masyarakat iku rumangsa seneng apa susah? Kadang-kadang ana wong mati alhamdulillah Dik, PT aman. Pak. Subhanallah. Dalam sekali ini tariklah simpati orang lain tatkala Anda masih hidup. Usahakan orang lain meratap dan menangis bila Anda meninggal dunia sewaktu-waktu. Mboten gampang niki Pak, mboten cukup nunggu keajaiban dari langit. Tapi butuh perjuangan lahir. Dikai contoh. Tatkala ni beliau al-arif billah al-maghfurlah al-walid Kiai Haji Abdul Hamid bin Abdullah bin Umar Pasuruan Kapundhut. Saking keramate pasar Pasuruan ditutup. Kira-kira sampean mati sak waya-wasa pasar Sidoarjo tutup? Jumlah kendaraan tidak sebanyak sekarang. Transportasi tidak sepadat sekarang. Iku Pasuruan macet. Sing hormat luar biasa. Umat merasa kadang-kadang wong sampe ana wong mati tanggae malah lunga. Wis tak nyengkira dik bangsat mati. Mengapa sampai terjadi demikian? Polahe wonge gak duwe tanduran becik. Tidak punya modal sosial yang cukup di dalam berinteraksi sosial tatkala hidupnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong kadang-kadang wong iki diapiki durung karen metu api. Apa maneh gak diapiki blas. Rungokno bahasa kula. Kadang-kadang wong iku dilomani, durung karuan apik. Beda karo asu. Asu nek dilomani karo jeragane mesti ngabdi nang jeragane. Percaya mboten? Wong-wong kadang-kadang dilomani malah jejeg kok. Pak. Asu iku nek diramut karo jeragane setia, Pak. Jeragane lunga ditunggu ae. Pembantu sampean lomani sampean lunga malah dintekno riasan sampean. Apa maneh dimedhiti wadadadada. Allahumma sholli ala Muhammad. Dalam kajian di malam yang penuh berkah ini, mari bersama-sama merenungkan satu hadis beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Sofwan Abdullah bin Busrin al-Aslami radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Khairun nas man tala umuruhu wa hasuna amalu. Rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasan sahih. Dari Abu Sofwan Abdullah bin Busrin Al-Aslami radhiyallahu anhu berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik-baik manusia adalah yang panjang umurnya dan baik amalnya. Rawahu Tirmidzi. Sak bagus-baguse wong yaiku sing dawa umure bagus amale. Diterangno niki. Saya sangat tertarik tesisnya Imam Ghazali. Rungokno nggih. Ojo nek bantah keterangan niki ya. Imam Ghazali itu duduk sekedar wali, ratune wali. Iku duwe tesis. Ukurane menungso iku umur 40. Umur pira? Nek umur wis 40 apa main ndukure 40 kok durung iso apik. Iku sulit dadi wong apik. Pak. Nanti kan dani ngene kedip. Uang nek suwun 40 wis mateng, Pak, wawasane, kedewasaane, pengalamane. Lah iso men ndukur 40 wani gendaan nek. Nek ono arek umur 17 pacaran, nggo sudah motor diblayar-blayar, pancen arek enom, Pak. Yo aku yo gak mbelani wajar iku. Nek wis tuwek kok jek ngono iku jenenge kurang. Urip nek iso dadi falsafah padi. Makin tua, makin merunduk, makin Nek ana pari wis tuwek kok jek ndangak. Oh, pari gabuk iku. Pari kena penyakit. Sak balike jek enom kok ndiluk dudu khusyuk. Patut dicuragai kena pil iku. Ono arek enom ngundang kula ngaji ndiluk-ndiluk barang mantap tak jejek. Nduk ngarep kula nyekel niki manuke iki. Dudu tawaduk goblok iku. Sing diare tawaduk duduk kene, Cak. Iki lho. Paham nggih? Nggih. Mulane medhae pripun walus sing duwe omah mlebu beker dikokok. Pak. Bisa dilanjut? Sampeyan tak dongakno dawa umure. Bagus amale. Falsafahnya falsafah padi. Makin tua, makin merunduk lantaran berisi. Nek durung ana isine jane apa-apa ndiluk. Pari durung tuwa ndiluk iku pari kopong. Kan ana isine ndiluk. Kula celuk ambek nyekeli kowe. Nak saut tangan tak uncal aja ngene. Engko klopo ilang ya apa. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun. Rungokno nggih. Pelan tapi pasti ngaji niki. Pada dasarnya ada dua jenis usia kehidupan yang dimiliki manusia. Ada dua jenis usia kehidupan yang dimiliki manusia. Pertama, usia biologis. Usia apa, Pak? Usia yang tercatat sesuai dengan akte kelahiran.
paspor, KTP, KK, apa KK? Bondet, lahir Sidoarjo tanggal sekian. Surat nikah ono, KTP ono, gini betul? Niku usia biologis. Kedua, usia keilmuan. Oh iki mencakup kedewasaan, kematangan, prestasi dan produktivitas. Tunggu teman ya. Usia keilmuan itu meliputi kedewasaan. Kematangan, prestasi dan produktivitas. Kula takon sampean. Siap. Sampeyan sing umur 50 iku, sampeyan wis diprestasi apa? Ayo. Wis tahu bangun masjid sampean? Durung. Paling prestasi ini ya sing diperjuangne mau isine wetenge dhewe. Beliau Imam Suyuti, yo tak contoh wong sing gede-gede Pak, cek jiwa sampean gede, cek ketularan ya. Niku yuswa biologisnya mboten sepuh, sekitar 50 sekian. Tapi usia keilmuannya luar biasa, karangan kitabnya ratusan jumlahnya. Imam Ghazali, Imam Syafi'i. Itu kalau dilihat usia biologisnya tidak panjang. Tapi usia keilmuannya sangat luar. Kapan-kapan saya minta jak nang Jakarta yo. Serius iki. Bayar aja wae melok kiai yo, greges kiai. Nek wis krungu ngono lho, iki cuma melok golek gratisan. Nduk Jakarta iku ana wali kutub kapundhute dereng umur 30. Tapi wis dadi wali kutub. Habib Husin Al Idrus luar Batang Jakarta. Niku yuswane durung 30 tapi dadi wali kutub. Pesareane gak tahu sepi dirobong wong. Pak. Ngono sing umure tuwek gak diprestasi balas. Ngetengi wong ping 24. Jadi judulnya ke muhasabah dalam arti mawas diri, duduk termenung membaca diri. Kadang-kadang tuwek temen, kon ngerti apa yo aku kon niku. Gak ngerti apa-apa tapi rumangsa tuwek. Awakmu gak menang zaman Jepang, aku menang zaman Jepang, zaman Londo. Mbah. Wong sampean yo menangi Jepang, menangi Londo, tapi mental sampean duduk mental pejuang, tapi mental penjajah. Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Dalam kenyataannya. Pelan mawon nggih. Kedua jenis usia ini belum tentu seiring, sejalan, seirama atau sebanding. Jarang kedua jenis usia ini sejalan, seirama, sebanding jarang. Kecuali wong sing dirahmati dan dibimbing Allah.
Ada orang yang usia biologisnya masih muda, tapi usia keilmuan dan produktivitasnya sangat dewasa. Umurnya cek enom secara biologis, tapi usia keilmuannya tinggi. Wis duwe santri, lho kok nggih? Bisa madangi masyarakat. Wis bangun, Masya Allah, pendidikan. Punya nilai-nilai kemanfaatan bagi yang lain. Umure durung tua, tapi usia keilmuannya tinggi. Ya no. Understand? Understand? Ada juga orang yang usia biologisnya 50 tahun bahkan ke atas. Sing tak terang menangi zaman ini. Tetapi usia keilmuannya dan produktivitasnya masih kanak-kanak. Wis umur swidak cek nekeran nih. Cek buru layangan. Melok seperti ole. Kalah tawur. Tuwek usia biologis, tapi usia keilmuannya rendah. Kok kira-kira sampean iki mlebu sing niku nek mlebu belas, Pak. Paham keterangan iki? Ana wong umure biologis cek enom, tapi usia keilmuannya tinggi. Sakbalike ana wong usia biologisnya tua, tapi usia keilmuannya sangat rendah. Seperti anak kecil. Ya Allah. Tahun baru, Masya Allah. Munggah loteng ngoyo. Kita rayakan tahun baru. Tuh. Kula kan ditakoni wong, Pak, wartawan, terhubung wartawan kada. Lagu sali. Mengapa umat Islam kalah meriah, kalah semarak di dalam merayakan hari tahun barunya dengan 1 Januari? Umat Islam di dalam menyambut 1 Muharram tidak semarak di dalam menyambut 1. Niki nek kiai tembel-tembel gak iso jawab, Pak. Saya itu gak jawab. Ditutup jawaban kula. Tawar wartawan. Siji pertanyaanmu aku duwe 50 jawaban. Nglungu ngene. Nek 50 iki tak jawab kabeh kon gak iso nulis sudah bingung kon. Siji ya. Umat Islam di dalam menyambut tahun barunya 1 Muharram. Tidak dengan hura-hura. Tidak dengan meniup trompet dan tidak membakar petasan. Tapi dengan banyak beristighfar dan berdoa kepada Allahumma sholli ala Muhammad. Sebab sadar tambah tahune, tambah umure, tambah ide mati. Uang tambah umure gak tambah kuat, Pak, tambah remek nggih mboten? Moto wis gak padang maneh, dengkul gak serusa maneh ge ngatek kretek. Untu pokak kabeh. Bahkan ana sing gak ono belas. Ya Allah, apa sing dibanggano apa? Pak, awak ditulungi Allah umur swidak mripat cek padang. Wingi ngumpul kanca-kanca kula sing sak kelas lho IAIN biyen. Iku katane sing ngene. Gus Ali. Salaman ngene iku lho mrono tangan. Lho diwelasi be Allah.
Karena untune lho iso muni diwelasi mbek Allah. Kula dikonco kira ae bagus kecelakaan untune nang loro wis pelat, Pak. Ngowos ki maca. Besi. Tak pikir-pikir iki fadol iki Dik, karena untune iso muni iki fadol. Dudu hebat, ditulungi mbek Allah. Secara ilmiah mboten saged pun kan untuk ngawas. Mulai kula diparani kanca Jember sing ngaku poso bisu sangang dina sing anake digawake tak wara. Ditulis kan ngomong ditulis. Tak wara, tak parani maneh. Apa jauhe poso bisu sangang tahun anaknya akeh. Apa jauh macam-macam. Wis gak usah ngel-ngel nyuntu Rasul sing diabadikan sebagai uswatun hasanah Rasulullah. Gak usah aneh wayahe poso ya poso, buka ya buka. Lah ngoten nggih? Ya berumah tangga, ya bermasyarakat, ya berbangsa, bernegara. Gak ono contoh sing ngungkuli Rasul. Wangel-angel poso ngalong. Poso dipendem, kematen ya apa? Gak usah aneh-aneh. Kula nerangno ngene iki sampeyan gak kagetan. Paham nggih? Ngono wong pengajian liwat njero kuburan. Dulinan kabeh. Nah kene Pak aku sing mendem lah gak balik. Ayo aku sing mendem lah gak balik situan. Ngono wong setangane disulap, metu manuke jare wali. Wis sulapan. Insyaallah diluang digetek dadi dhewe. Lah apa nek nyulap? Mlebu pasar-pasar ya ndok omah tek dadi dhewe. Sing pinter ngono lho, Pak. Sing pinter, sing cerdas lho. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah. Ya Allah. Ada juga orang yang usia biologisnya 50 tahun bahkan lebih. Tetapi usia keilmuan dan produktivitasnya masih kanak-kanak. Ia tidak dikenal dan sirna begitu saja. Jadi uang ini gak diprestasi Pak. Gak punya jasa di masyarakat. Setelah mati, ya wis sudah habis hilang wis. Tapi nek punya prestasi, jasadnya bisa ditanam di dalam bumi. Tapi namanya masih harum di tengah-tengah masyarakat. Bercatas nabadan. Kira-kira sampe nek mati wis hilang plus apa jeneng sampean jek ono. Sampe ditakoni kok kedip-kedip. Dadi ana wong iku mati tapi namanya masih hidup. Sampe tingali para ulama. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Imam Bukhari. Imam Suyuti, Imam Syafi'i. Jasadnya sudah ditanam. Insyaallah sekian ratus tahun namanya masih harum. Kenapa? Karena punya karya-karya ilmiah yang bisa memberikan manfaat pada generasi-generasi berikutnya. Understand? Sampeyan dik keterangan ini ingin kula ngotot-ngotot sampeyan kedip-kedip tok. Jadi ana kalane wong mati tapi jek urip, ana kalane wong urip tapi wis ngono ae, Pak. Aku takon sampeyan iki wis jek urip apa wis mati kira-kira, Pak? Allahumma shalli ala Muhammad. Menurut
seorang ulama, yang penting bukan berapa panjang usia biologis yang kita miliki, melainkan seberapa panjang usia keilmuan dan kontribusi kita kepada umat. Sampeyan tak dongakno punya kontribusi kepada umat. Tak wurui gak iso nulis kitab, tak wurui sing gampang-gampang gelem sampean. Mari ngrungokno pengajianku. Mene sampean tuku wite pohon apa ae. Sampeyan tandur ya. Mbopo. Sing umure panjang wae, ojo nandur bayem. Sampeyan mati ku jek urip dimanfaatno wong. Nek sampeyan nanduri krana Allah ikhlas, sampeyan wis dipendem. Buah itu berbuah ditutuk manuk, sedekah sampean, timbang aja ke wong sedekah sampean. Lah sampeyan gak tau nandur, mau nebangi tok e. Durung tau tuku ngedol sing. Pak, niku lho posakmu tanduran dak mene. Gak ono sitok anakku gak harus nandur. Kula dhewe sing nandur. Ya tuku-tuku bibit dhewe tak pacul-pacul tak wae iki majarno nak. Damel apa, Pak? Gawe sangu mati aku meneh. Selagi niki pohon ijek uwa dinikmati wong, dijogo codot, dijogo sapa wae sedekah. Lah diterangno ngene kok Senin digrempes ya. Ben Senin niku ditutupi montor digrempes ya. Padahal iku benesuk ana uler situ tak joko. Nek pupuse kotor tak semproti. Wis njoko ngerusak teklak. Tak terang ini sampe nerjemano ya aja sampe moro ngene moro halal niku ya itu. Sedekah juga. Santi kopok iku jenenge. Ya jadi Joko nandura dhewe lah ngoten to? Sampe nek kasar ngene, jane Joko iku kok nek kepengin tak tukono sak trek. Duduk medhit niku lho ndelok nek esuk ketok anu nikmati luar biasa. Duduk gawe kelas ngono Gus gawe kelas. Kok nek ngomong ngono, tak tukono sak trek aja Joko iku. Nek perlu sak tebas sak pasar-pasar larangan tak tebas. Kadang-kadang santri gak cerdas, keliru wae ndelok sinetron yo lho. Nduk film Ikan Santang lho Pak Kaji. Pak Kaji mulangi. Engko nak sing apik jugun. Sing elek tinggal. Sing ngoncoi Ikan Santang wong sing wonge lemu iku lho, kuplukan iku. Akhire nang masjid budale iku sandal lelek, mulih njuk karpil. Diano, Joko terus diano bagian. Lu Pak Yai tadi bilang, nak sing apik jukun, sing elek tinggalan. Wae gak cerdas. Duduk maksudnya ngono tuh. Maksudnya pitutur omongi wong sing apik ku jukun, sing elek tinggalan duduk sandal. Iki nek gak jelas ya kita masuk ya niru ini keliru kabeh kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Menyene kewuwangi masyaallah wong. Saiki wake wong salah paham. Insyaallah. Wis mbok, Makanya angel kayak ngaji wong awam iku angel tambah sing teko iku pendidikane padha, tingkatane padha enak kula ngaji, mbek ngleset. Lah niki kula nerangno ya mbek ngukur kecerdasan sampean. Gak gampang niki. Nek gak sehat temen fisike mboten sakit wong sing ngaji. Ketip. Jadi menurut seorang ulama, yang penting bukan berapa panjang usia biologis yang kita miliki, melainkan seberapa panjang usia keilmuan dan kontribusi kita kepada umat. Muga-muga manfaat. Sering kula terang.
umur kita bukan sekedar deretan waktu. Tetapi sejauh mana kita mampu mengisi dan memberi arti. Maka makna panjang umur bukan ditentukan berapa lama kita hidup di dunia ini. Tapi sangat ditentukan sejauh mana prestasi dan amal soleh yang kita kerjakan. Sering kita katakan dalam berbagai kesempatan, kita tidak perlu takut kepada kematian. Tapi hargailah kehidupan. Yang dimaksud menghargai kehidupan adalah memanfaatkan setiap detik waktu yang kita miliki untuk kebaikan. Sehingga tidak ada waktu yang hilang secara percuma kecuali bernilai amal soleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Sejalan dengan pesan suci Al-Quran, wal asri innal insana lafi khusrin illal ladina amanu wa amilus solihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Saking pentingnya waktu, saking berharganya waktu, Allah sendiri bersumpah dengan menggunakan waktu. Wal asri, demi masa, waktu asar. Pak, setengah daripada tanda kesempurnaan iman dan Islam seseorang, orang tersebut sangat cerdas di dalam membagi dan menghargai waktu. Balik kula terangno kula mboten enten bosen-bosen nih, Pak. Waktu menjadi bermakna bila didasari dengan iman yang kokoh. Ditindaklanjuti dengan aneka kesalehan dan dikembangkan serta diperindah dengan nasihat menasihati tentang kebenaran dan kesabaran. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Beliau Amirul Mukminin Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an dawuh, khasibu ampusakum qabla an tuhasabu. Timbanglah dirimu sebelum ditimbang. Pak, khasibu ampusakum qabla an tuhasabu. Timbanglah dirimu sebelum ditimbang. Ya Allah, Pak. Bisa dilanjut? Engko sampean goleki surat TPR, Pak, ya kata dudono ya. Iku wong lucu samai karo. Yauma idzi yasdurun nasu astatan liyurau a'malahum famay ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin sarran yarah. Pada hari itu manusia keluar dari kuburnya dalam keadaan yang bermacam-macam. Tadi menegu nek wong dibangun ke kuburane bentuke macam-macam. Apa jadi kelakuane tatkala nek uripe nduk dunyane. Understand? Supaya diperlihatkan kepada mereka balasan pekerjaan mereka. Barang siapa yang mengerjakan kebaikan seberat dzarrah, seberat biji atom, niscaya dia akan melihat balasannya. Dan barang siapa yang mengerjakan kejahatan seberat atom, niscaya dia akan melihat balasannya pula. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing ayat 6 sing dukur. Allah menerangkan bahwa pada hari terjadinya kerusakan dan kehancuran bagi bumi.
serta terjadinya alam baru dan hidup baru, muncullah manusia dalam keadaan berbeda-beda dan berkelompok. Orang-orang yang beramal baik tidak sama dengan orang-orang jahat. Orang-orang yang taat tidak sama dengan orang-orang yang berbuat maksiat. Mereka muncul untuk diperlihatkan Allah kepada mereka apa yang telah mereka lakukan dan untuk memetik hasil usaha mereka selama hidup di dunia. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayat ini sore. Dalam ayat ini Allah merinci balasan amal masing-masing. Barang siapa yang beramal baik, walaupun hanya seberat atom, niscaya akan menerima balasannya. Begitu juga beramal jahat, walaupun seberat atom akan merasakan balasannya. Amal kebajikan orang-orang kafir tidak dapat menolong dan melepasnya dari siksa. Karena kekafirannya. Mereka akan tetap sengsara selama-lamanya di dalam neraka. Na'udzubillahi min. Mulai sampeyan iki kudu syukur, Pak. Didadekno wong Islam, wong mukmin, sebuah nikmat yang tidak bisa ditukar dengan dunia seisinya. Allahumma sholli ala Muhammad. Barang siapa yang cerdas menghisap dirinya sebelum dihisap, maka akan ringan hisapnya pada hari kiamat. Akan dapat menjawab pertanyaan yang diajukan dan mendapat tempat kembali yang baik. Sebaliknya barang siapa yang tidak menghisap dirinya, maka akan menyesal untuk selamanya. Akan lama penantiannya di padang mahsyar dan kejahatan yang akan menggiringnya pada kehinaan dan murka Allah. Sedaya sing rawuh kula dongakno dadi santri-santri yang hidupnya diberkahi Allah. Panjang umur dan bagus amalnya. Nah tak tambani iku mang wis wadahe saiki tak isi. Sebab nek durung ana wadahe diisi kocak-kacik utawa nublek. Lah ngoten to? Engko nek mulai sampean buka surat Al-Qasas. Ayate 77. Surat napa, Pak? Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya wa aksin kama aksanallahu ilaik wa la tabghil fasada fil ard innallaha yuhibbul mufsidin. Shadaqallahul adzim. Dan carilah pada apa yang telah dianugerahkan Allah kepadamu, kebahagiaan negeri akhirat. Dan janganlah kamu melupakan bahagianmu dari kenikmatan duniawi. Dan berbuat baiklah kepada orang lain sebagaimana Allah telah berbuat baik kepadamu. Dan janganlah kamu berbuat kerusakan di muka bumi. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang berbuat kerusakan. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Allahumma sholli ala Muhammad. Surat napa, Wadul? Wonten surat Al-Qasas ayat 77 niki dulur. Dapat kita ambil pelajaran ada 4 macam nasihat. Suti kena? Pira? Untuk mencapai kesejahteraan dan kebahagiaan dunia akhirat. Sampeyan tak tukun sejahtera. Bahagia. Sukses dan berkah. Baik di dunia, lebih-lebih di akhirat nanti. Pertama, mesiji. Siapa yang dianugerahi Allah kekayaan harta dan nikmat yang banyak, hendaknya ia memanfaatkan di jalan Allah. Patuh dan taat pada perintahnya, mendekatkan diri kepadanya untuk memperoleh pahala sebanyak-banyaknya di dunia dan akhirat. Kayak dunia ini dibelanja nang dalan-dalane Allah. Bangun masjid, amin. Mantu pondok. Wah, iku rupane Gus Ali bangun pondok. Durung tuh mon santai sampeyan moro-moro pun saya Gus Ali niki ono rezekian men. Niki kula pondok mboten kata-kata ya 50 juta mawon. Durung tuh.
Sing ana kula dikeki susah-susah tok. Sampai sing kurang ajar. Ya susah ya niki kula kasih. Cik nemene, Pak. Niki lho. Sinten kemawon sing dianugrahi Allah rezeki ingkang luwih, donya kathah, nikmat ingkang kathah supados dimanfaataken wonten dalan-dalanipun Gusti Allah. Patuh dan taat terhadap perintah Allah maksudnya mendekatkan diri kepadanya untuk memperoleh pahala sebanyak-banyaknya di dunia dan di akhirat. Amin. Jadi duit sing sampean belanjane di jalan Allah iku duit sampean. Sing sampean celengi nek perlu dinikmati mungsuh sampean duit iku. Diceritani sampean. Diceritani. Kula di Surabaya iku duwe wong mau wedhit Pak donyane akeh. Mbangun omah apik. Omahe mawon 15 miliar. Tahun sak monten. Bojone bodine standar, Pak. Sampeyan to Sarini ya. Sing nduk iklan iki maju cantik. Mundur cantik. Iku jek kalah ayu karo bojone kanca kula niki. Bareng kanca kula iku mati. Bojone diserik mungsune. Rivalnya wong sing paling mungsuhi tatkala uripe. Paham nggih? Bojone dirabi, ya iku melok semboyane lodro. Jabut ketelo katut sak lemahe. Oleh rondo katut sak wonge sing jabut ketelo metel pisan. Tak pikir-pikir ae. Ada rahasia apa nyambut gawe niku iso tibane gak eno omah mungsune. Gak omahe tok sak bojo-bojone dipek mungsune niku. Itulah dunia. Paham keterangan iki? Tapi nek sampean iki duwe bondo, rezeki luwe, sampean gelem belanjakno di jalan-jalan Allah. Itulah yang rezeki sampean. Yang bisa jadi saksi dan pembela tatkala ni sampeyan do alam barzah sampai di akhirat nanti. Tapi gak ono kelakuan sing abot, Pak, kecuali belanjakno sebagian rezeki dikembalikan ke jalanan. Abot. Sampeyan kan tahu tak terangno wong poso kuat wiritan jago, tapi mau wedhit. Nek dijak nang warung wayahe bayar mesti mlebu toilet. Tak titeni benang warung wayahe bayar mesti mlebu. Nek wis tak bayar apa men gokon-gokon sak gokon opo? Pisan pindho sing nomor 3 gak nek diakali tak kancing Pak Mbak. Cepet Gusolur jalno ayo wis. Tok sing marung jalno kaji medit iki. Saya ngepel-ngepel gak mangan aja. Gak. Insyaallah kapok. Wong awakmu dijak nang warung ben wayahe bayar mesti mlebu. Masyaallah. Iku tak pikir-pikir. Ge apa dhuwit dilumpukno. Gemi ya penting nek kenemenen Pak, matek. Paham mboten? Ya dinikmati malam semua ini nggo tumpeng 40. Krungu ngene sing medhit kok nyimut kiai. Lah nek sampeyan iki gak gelem belanjane ngono, kuntet Pak sampean. Ora kuntet ta? Kaya gede nek sampeyan iki kepingin rezekine berkembang, barokah. Sing punya keberanian di dalam mentasarufkan sebagian rezeki untuk dibelanjakan di jalan Allah. Mesti diganti. Diterangno ngene iki ya paham nglakonane lho apik ngomong. Nek mate ngetono dhuwit nyokong ngejang-ngejang.
Nyokong masjid keliru, nglebokno atusan dilebokno dijauh mana tak. Ya Allah, nuwun sewu Pak Tamir mau kelintu kula masjid 5.000 keliru sing masyaallah. Tamir iki temenan tangga. Takmir ya wedi, didalile. Jangan sampai masjid ini dibangun dari uang yang tidak ikhlas Pak Tamir, dibuka mana. Ngene iki Pak Tamir. 2. Setiap orang dipersilakan untuk tidak meninggalkan sama sekali kesenangan dunia, baik berupa makanan, minuman, pakaian, serta kesenangan-kesenangan yang lain, sepanjang tidak bertentangan dengan ajaran yang telah digariskan oleh Allah. Klambi sing apik, sepatu sing apik, mboten napa-napa. Kok cek diarani zuhud, diarani wali, klambine ra usah elek, lebus. Aja. Wonten piyanten jalane Kanjeng Nabi. Kados punapa wonten tiyang seneng pakai napi, sandale apik. Niku napa sombong Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi qal innallaha jamilun yuhibbul jamal. Insyaallah. Sesungguhnya Allah zat yang maha indah. Sangat mencintai ngaji ini sing gak kena perlu jasan sing apik. Hati di syuting iku rada waduh pantes santrine Gus Ali. Wong di syuting klambine kluwuk. Saking eleke klambi lho gak ono sinare. Adung anu sing ngarep-ngarepi banser sing jasan gak ono nanti. Tahun baru. Dadi ono klambi di syuting iku tambah gambare gak ketok iku. Keserap sinare. Allahumma sholli ala Muhammad. Iku lamun diumpat diperes, diombekno wong matek dadak. Terus sing kali ya sampean. Ini gak harus sing kali nek wong biyen iku tuba. Masya Allah, saking lebuse iku diombang lamun dijegono kali, iwake mung. Ketiga, setiap orang harus berbuat baik sebagaimana Allah berbuat baik kepadanya. Misalnya membantu orang-orang yang membutuhkan, menyambung tali silaturahim, membantu orang yang terpinggirkan dan dililit kemiskinan. Muga-muga tadi keterangan sing barokah. Keempat, setiap orang dilarang berbuat kerusakan di atas bumi dan berbuat jahat kepada sama makhluk karena Allah tidak menyukai orang-orang yang berbuat kerusakan. Sebagaimana sabda beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Sa'd bin Sinan Al-Khudri radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la darara wa la dirara. Rawahu Ibnu Majah al-hadis au kama qala sadaqallahu haitsu yaqil. Diriwayatkan dari Abi Sa'ad bin Sinan Al-Khudri radhiyallahu an bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak boleh membuat kemudaratan dan tidak boleh membalas kemudaratan. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga tadi keterangan sing barokah. Sampeyan niki kula kei renungan, muga-muga dadi renungan sing manfaat ya. Ada 3 orang pencari harta karun tertangkap dalam sebuah gua. Ada wong telu golek harta karun. Terjebak masuk pada sebuah gua. Tampaknya gua tersebut tertutup rapat sehingga tidak ada celah yang bisa dilewati cahaya. Bareng wong mlebu, gua iku nutup Pak. Dalam keadaan bingung wong telu niki terdapat oleh mereka satu suara, krungu suara. Wahai kalian bertiga,
Di hadapan kalian terserak aneka barang. Ambillah sebanyak mungkin barang-barang itu. Kalian akan menyesal jika cahaya menerangi gua. Sedangkan kalian belum sempat mengumpulkannya. Tidak ada kesempatan lagi setelah itu. Ketika orang tersebut bertambah bingung dan takut. Ono suara ngono. Namun orang pertama segera mengambil keputusan. Ia mengajak dua temannya agar menuruti seruan suara gaib itu. Sebaiknya kita turuti saja seruan tadi. Siapa tahu ini adalah harta karun yang kita cari. Ia pun sibuk memasukkan barang-barang yang berserakan ke dalam kantongnya. Orang kedua terpengaruh. Walaupun tampak ragu, ia mulai memunguti barang yang berserakan, namun jumlahnya tidak sebanyak orang pertama. Yang pertama mengoleh akeh, sing iki oleh sedidik. Mulai ragu. Orang yang ketiga, ia sama sekali tidak percaya dengan suara gaib itu. Ia malah curiga, jangan-jangan itu jebakan belaka. Akibatnya tidak satupun barang yang berhasil dikumpulkannya. Jadi yang pertama oleh rada akeh, sing kedua iku oleh sedidik, sing nomor 3 gak oleh. Beberapa saat kemudian tiba-tiba keduanya berada di ruangan yang luas, yang terang benderang. Buka Pak, gua plek nang ruang sing padang. Alangkah terkejutnya dan kecewanya mereka. Ternyata barang yang harus mereka kumpulkan saat dalam gua adalah batu-batu berharga. Ada emas, ada perak, intan, berlian, permata, dan mutu manikam. Orang pertama menyesal. Sing oleh menyesal. Sebab ia masih sanggup mengambil lebih banyak lagi. Lah, pemangkak ngapek sing akeh aku. Ternyata aku barang berharga temenan. Kau wetun wong sing pertama itu. Kalau wong tak kukup sak kuat-kuate. Ro getun hari kok. Sing oleh akeh lho jek getun. Orang kedua lebih menyesal lagi. Sebab ia ragu sehingga mengumpulkan harta tersebut sekedarnya saja. Titik mangga. Yang paling kecewa lagi adalah orang ketiga. Bagaimana tidak kecewa? Ia tidak kebagian apa-apa. Saat kedua temannya sibuk bekerja, ia malah berleha-leha. Kisah tersebut hakikatnya menggambarkan dua alam kehidupan manusia. Dunia dan akhirat. Kondisi gua beranalogi dengan kehidupan dunia. Saat di dunia Allah memerintahkan manusia untuk mengumpulkan bekal amal soleh sebanyak mungkin. Sayangnya tidak semua manusia menuruti. Ada yang bersungguh-sungguh, acuh tak acuh, bahkan mendustakan. Di akhirat kelak, tabir-tabir kegelapan itu Allah singkapkan. Tidak ada lagi rahasia. Semuanya terlihat jelas. Manusia menyesal saat melihat amalnya. Ahli ibadah menyesal. Orang awam menyesal. Pendusta pun menyesal. Manusia menyesal mengapa tidak berzikir kepada Allah. Padahal ketika di dunia begitu banyak kesempatan untuk melakukannya. Manusia menyesal mengapa hanya bersedekah 1.000. Padahal ia sanggup bersedekah 2.000, 3.000, bahkan 100.000. Manusia menyesal mengapa ia sholat sendirian. Padahal ia sanggup melaksanakan sholat berjamaah di masjid dan di tempat waktu untuk melaksanakan Masya Allah ibadah sebanyak-banyaknya. Manusia menyesal mengapa ia tidak ikut berjihad. Padahal fisiknya sangat sehat dan kuat. Itulah penyesalan. Selalu datang di akhir saat kesempatan tidak mungkin terulang kembali. Allahumma sholli ala Muhammad. Waktu wis habis, materi ini banyak. Tak potongi nggih. Biyen niku Raja Dandut Umairama sering njukuk hadis iki. Sayange ditabuhi.
An Ibni Abbasin radhiyallahu anhu maqal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li rajulin wa huwa ya'iduhu iktanim khamsan qabla khamsin sababaka qabla haramika wa sikhataka qabla sakamik wa ghinaka qabla fakrik wa faraghaka qabla sughlik wa hayataka qabla mautik. Rawahul Bayhaqi. Tabuhane lho cek eling aku. Dinyanyekno. Gunakanlah 5 perkara sebelum datangnya 5 perkara yang lain. Saiki dinyanyekno Habib Syekh lho. Enak Pak niku. Di setelno andek tak setele. Sebelum datang yang 5 itu. Manfaatkanlah masa mudamu sebelum datang masa tuamu. Insyaallah gunakanlah masa sehatmu sebelum datang masa sakitmu. Gunakanlah masa kayamu sebelum datang masa miskinmu. Masya Allah. Gunakanlah masa senggangmu sebelum datang masa repotmu. Gunakanlah masa hidupmu sebelum datang masa kematianmu. Sampeyan tak dongano mati sak waya-waya husnul khotimah. Ya. Barang siapa yang menginginkan akhir yang baik harus mempersiapkan awal yang sing sapa ni wong kepingin finish apik setate kudu apik. Hidup inilah sana perlombaan. Lari cepat. Wis dikomando iki. Sampeyan lari cepat. Sak durung tembak. Iku kalah pancen kalah. Sampeyan balap jaran. Kok jaran lho pinter, men sorokane dicoba. Jaran sampe tak dongeng ya. Iki kok ana juri perdasi mriki. Kula ngaji. Mas, iki aku duwe teori nyar. Insyaallah juara. Ya napa, Gus? Sampeyan golek jaran wedok sing apik. Rata-rata jalan balap iku lanang. Insyaallah kok sing lanang gawane nduk ngarep mesti sing wedok. Mboten oleh yai peraturane nek lanang lenang kabeh nek wedok-wedok kabeh. Lho napa? Bener sampean ujaran niku nek wedok iku melok. Sing lanang malah ngiting. Lha niki mboten guyon. Masih ngatur pejabat. Iku paling enak liwat sing nuwun sewu. Ngatur kiai lho. Ono kiai kawereng tak warai. Ya apa Gus? Carane gampang wis. Liwat nyai. Ono kiai setengah jadab nggo gaman ae. Dongane mandi. Ya wis tolong bagus sampean warano. Wis ngene ae lho, liwat nyai ae. Lah senengane nyai ku biasae petis. Petis Sidoarjo, kok petis. Metu ya ini. Sapa dek iku? Anu iku lho Bang. Ora wis. Ditungani. Men lho ilmu ya. Sampe ngatur bupati, ngatur gubernur iso liwat ajudane. Wong ajudane dhewe antri kok. Liwat sing wedok. Mumpung kan wong wedok iki. Wong tanggalan kula lu bawek terus. Ana wong kepengin ngundang kula wis mepet. Wis kata kae wis aku awak pegel liwat bojo. Kalah aku kok. Anu ba iki ngene. Iki mangi lho nggawa salak wonge. Tawaran salak sing mangan kan sing ana untune, Dik. Wong aku ya gak mangan. Ya gak ngono ba iki wong tulus. Walaupun sampean sok tuku salak sak trek gak ngono iki mang lupa medhik dhewe. Mikir. Bener ya. Ya akhirnya ana sing tak corek, Pak. Ya wis gak ruwet-ruwet corek niki lho iki medhit rupane wong iki. Jalan sing medhit kae. Lho kok ora Pak? Wong kene wis jam terbangku puluhan tahun. Ero tek endi wong sing loman, ndi sing medhit iku lho. Endi sing ana isine, endi sing kosong lho. Corek sing medhit ya. Bareng corek moro sing medhit. Nuwun sewu Gus Ali. Niki kanca-kanca nyuwun rawuh panjenengan.
Sekaligus kanca-kanca nyuwun barokah. Masjid itu badhe ngecor, biaya kurang ya. Iso cocok mari tak corek. Ya nuwun sewu iki mangono eling masyaallah bisikan atiku kok dikon nyorek. Lho napa Gus? Gak ero wong atiku kok mara kuwi tak corek iki tak corek. Wis ngene tak kei jalan keluar sampean ya apa? Wis gak usah aku sing pidato. Sing penting tak sumbang. Ngoten nggih saged ke sampean sumbang mawon. Hadi maksudnya ku golek bodrek berlapis kedua berkhasiat ganda. Ya oleh pengajian, ya oleh Nah, saya tak ke jalan keluar. Sing ono isine tak kayak ngaji, sing kano isine tak sangoni tok. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurid dat wa sirri sairil asma'i was sifat wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam alhamdulillahi rabbil alamin. Ma'assalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.